yung baby. Busog. Exercise na. Talaga na. Oh. Yay. Oh. Ano. Busog yung baby ha. Oh. Jogging na. Talaga na. Jogging na. No. Sige na, exercise na. Labas na tayo. Labas na daddy. Sige na. Ano. Kikita yung cellphone. Bibidyo ni daddy. Bibidyo daddy. Wait lang. Masa nagtulog? Dede na. Dede na. Masa nagtulog mo kanina? Walang lamok.